Himmlischer Vater, I want you to thank you for this new day of life. ich möchte dir für diesen neuen Tag des Lebens danken. And I want to ask you, Father, that you will help us to drink from this fountain. Und Vater, ich möchte dich bitten, dass du uns hilfst, dass wir von dieser Quelle trinken. Help us not to understand your word. Hilf uns jetzt bitte, dein Wort zu verstehen. Help us to be healed through this word. Hilf uns, dass wir durch dieses Wort geheilt werden. I want to ask you that you will please bless Brother Mark as he's leading the other class. Ich möchte bitten, dass du bitte Bruder Mark segnest, wenn er jetzt die Klasse anleitet. Bless us as a class. Segne uns als eine Klasse. All those that are watching through the live stream. Und auch all diejenigen, die durch den Livestream zuschauen. Bless also the translation. Segne auch die Übersetzung. In Jesus' name, amen. In Jesu Namen. Amen. Okay, whenever something comes that has to affect our lives in some way, this is where always you see lots of people's own ideas start to manifest themselves. Also jedes Mal, wenn irgendwas aufgetan wird aus Gottes Wort, was irgendwie direkt auf unser Leben einen Einfluss hat, dass wir was verändern müssen, dann manifestieren sich oftmals verschiedene Ideen von Leuten, die aus dem eigenen Herzen kommen. Go to Jeremiah chapter 17. Gehen wir zu Jeremia Kapitel 17. And let's read verse 9. Jeremia 17, Vers 9. And Scott, if you want to read that when you're there, please. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Right. So, why does the Bible say this about the human heart? Warum sagt die Bibel das über das menschliche Herz? What is the heart? Was ist das Herz? The mind. Yes, okay, but if we're the temple, what's the heart? Also, wenn wir der Tempel sind, was ist dann das Herz? Secret chamber. It's the throne, Das ist der Thron. right? So, my question is to you, who's sitting on that throne? Und meine Frage an euch ist, wer sitzt dort auf diesem Thron? Satan, right? Satan, The father of lies. der Vater der Lügen. So, it's telling you your condition. Don't listen to this, what this tries to put in your mind, right? Deswegen, die Bibel sagt uns ganz klar über unseren Zustand, höre nicht auf das, was dein Herz in deinem Kopf tun möchte. There's 2 chapters in great controversy near the end. Es gibt 2 Kapitel im großen Kampf, das ist gegen Ende des Buches. One is called the snares of Satan, Das eine Kapitel heißt die Schlingen des Satans and the other one is called the scriptures are safeguard. und das andere heißt die Schrift unser Schutz. I would generally suggest that people read them and read them often. Und ich möchte vorschlagen, dass Leute diese beiden Kapitel lesen und oftmals lesen. Because Christ, when he got tested, right, was he tempted? Denn als Jesus getestet wurde, ist er da versucht worden. Yes, the tempter came to him and he was tempted in all points yet without sin. Ja, der Versucher kam zu ihm und hat ihn in allen Dingen versucht, doch Jesus ist ohne Sünde geblieben. So, how did he defeat the tempter? Wie hat er den Versucher denn besiegt? With the safe word. By thus saith the Lord, right? Durch eine steht geschrieben, das spricht der Herr. That's where the power is. That's the sword of the Spirit to defeat Satan. Das Right? ist, wo die Kraft ist, das ist das Schwert des Geistes, um Satan zu besiegen. So let's go to the sword of the Spirit, right? Und lasst uns zu diesem Schwert des Geistes gehen, Because there's some ideas start to fly around now about this time here where we've got to flee. denn es kommen jetzt immer mehr neue Gedanken hier rein über diese Zeit, wo wir hier eigentlich fliehen müssen. So go to Matthew 24, Gehen wir zu Matthäus 24. verse 15 and 16. Matthäus 24, Verse 15 und 16. Isaiah 24. Yes, verse 15. Matthäus 24, Verse 15 bis 16.
Read 15 and 16, please, Maris. When ye therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place, whosoever readeth, let him understand, then let them which be in Judea flee into the mountains. Right. So, the abomination of desolation. Where do we see this, or where are we to see this? Der Gräuel der Verwüstung, wo sehen wir den oder wo sollten wir den sehen? At the Sunday. Im Sonntagsgesetz. So, here is the abomination of desolation. Right? Also hier ist dieser Gräuel der Verwüstung. Okay, and it says, when you see the abomination of desolation, what does it say in verse 16? Und was sagt es dann in Vers 16? Wenn du diesen Gräuel der Verwüstung siehst, was sollst du machen? Flee into the mountains. Who's to flee into the mountains? Sollst in die Berge fliehen. Those Und who are in Judea. Those in Judea. wer soll das tun? Diejenigen, die in Judäa sind. Okay, so what does Judea mean? What is it a symbol of? Und wofür steht Judäa symbolisch? Was bedeutet es? Sorry? What do you say? Das Volk Gottes. Yeah, the people of God. But those that live in Judea are Jews, right? Also diejenigen, die in Judäa gelebt haben, das waren Juden, richtig? Right? Richtig? So, in the Jews, are typifying God's people at the end of the world, Und right? die Juden, die schatten ja Gottes Volk hier am Ende der Welt voraus. Right, and we know that there's two classes within God's world, within God's people, Und wir wissen, dass es zwei Klassen innerhalb von Gottes Volk gibt. typified by the Jews and the Christians, Dargestellt durch die Juden und durch die Christen, right? richtig? Or as Sister White says, the Advent people, which is the church in the world. Oder so wie Ellen White gesehen hat, es war dieses Adventvolk, die Gemeinde und die Welt. Okay, because in this time in the history of Israel, the only nation that was left in God's favor was the nation of Judea, right, which Benjamin was a part of, right? Denn zu dieser Zeit, wo das hier stattfand, war die einzige Nation, die noch unter Gottes Gunst war, war Judäa, was der Stamm Juda war und der Stamm Benjamin. Okay, now go to Luke chapter 21. Jetzt gehen wir zu Lukas 21. So, when you see this sign, you have to flee to the mountains, right? Also wenn du dieses Zeichen siehst, dann musst du zu den Bergen fliehen. Luke 21, verses 20 and 21. If you want to read that for us, please, David. Nun lesen wir dann hier in Lukas 21 die Verse 20 bis 21. And when ye shall see Jerusalem compassed with armies, then know that the desolation thereof is nigh. Then let them which are in Judea flee to the mountains, and let them which are in the midst of it depart out. And let not them that are in the countries enter thereinto. Okay, so when ye shall see Jerusalem compassed with armies, right? Also wenn du Jerusalem von Kriegsherren umlagert siehst. Okay, now in verse 21, who's to flee to the mountains? Und hier in Vers 21, wer soll dort zu den Bergen fliehen? Them in Judea. But then it says, and, right? Diejenigen, die in Judäa sind, aber dann sagt das auch und. And let them which are in the midst of it depart out, and let not them that are in the countries enter thereinto. So, Also auch diejenigen, die inmitten Jerusalem sind, sollen auch fliehen und diejenigen, die außerhalb sind, sollen nicht nach Jerusalem zurückkommen. so verse 21, when it says, and let them which are in the midst of it, what would be in the midst of it? Was bedeutet es, wenn es heißt hier, die inmitten Jerusalem sind? Jerusalem. Why? Are we just guessing, or just go by what's written there? What does it say? Was sagt es hier? Those who are in the midst of Judea, Right, right? and why? Also diejenigen, die hier inmitten von Judäa sind, warum? No, come on. Why do you come to that conclusion? I'm asking you just to look at it and tell me why. Because of the invasion. Because it says Judea and a semicolon. Right, because there's a semicolon there, right?
Then let them which are in Judea flee to the mountains. The semicolon now is going to continue referring to what it's just spoke about before, right? But isn't it referring to the midst of it, to Jerusalem? Verse 20. No, okay, so and let them which are in the midst of it depart out, and let not them that are in the countries enter thereinto. Enter where? To Jerusalem. Judea. No, Judea. Why are you saying Jerusalem? Why? Because it says, when ye shall see Jerusalem compassed with army, then know that the desolation there is nigh. Then let them which are in Judea flee to the mountains, and let them which are in the midst of it. What's the last point it referred to? Was Judea. Yeah, but the main thought is in verse 20 is Jerusalem. There's a full stop. No, it's not. The main thought is when you see Jerusalem compassed with armies, you can't get into Jerusalem. So why would he say don't enter therein? If you think you can go back, It just- you can't do it because the Romans would seize you. Does it not put Judea and Jerusalem synonymous? Okay, that's what I understand. They're synonymous. But the point is, right, that it's just go by the way that it's written. It's referring to Judea, right? There's not a difference between the two, right? Also ich habe hier den Punkt gemacht, dass inmitten davon bedeutet Jerusalem, Mark sieht das eher als Judäa. Und jetzt wurde auch noch der Punkt gemacht, dass Judäa und Jerusalem ist letztendlich ein und dasselbe, das ist jetzt kein Unterschied zwischen den beiden. Because you have to flee from Jerusalem, flee from Judea. So you definitely need to flee. Okay, so I'm just making this argument that the argument is saying that there's some in Judea that flee and there's some in Jerusalem that can't flee. So the ones in Judea, they're able to flee, and the ones in Jerusalem are not able to flee. This is one of the arguments that's been made. Also es gibt halt ein Argument, was gemacht wird, ist, es gibt, dass sozusagen Judäa und Jerusalem hier, dass da ein Unterschied gemacht wird, dass in dem Sinne es welche gibt, die in Judäa sind, die fliehen müssen, und welche, die in Jerusalem sind, die fliehen müssen. But Jerusalem is a symbol of the church, right? Aber Jerusalem ist ein Symbol der Gemeinde. I would make the argument that Jerusalem and Judea are synonymous with each other, right? It's the same thing. Also ich würde sagen, Jerusalem und Judäa sind synonym, dasselbe. Okay, so just go to the live stream, and there's some quotes in there. Gehen wir zur Livestream-Gruppe, da sind ein paar Zitate drin. And just for the people that are watching, the notes from yesterday, all these quotes, these first ones that I've not put German underneath, they're all in those notes from yesterday. Also all diese Notizen sind in den, also fürs Deutsche, Which is there at the bottom. sind in den Notizen von gestern, das raus aus den Städten. So there at the bottom. In the document. Go to the bottom of the live stream. The last thing I posted is the document from yesterday. Yes. So, also es sind in dem Dokument raus aus den Städten. Okay, so the first quote from Christian Service 161. Erstes Zitat aus CHS 163. It says, "The time is not far distant when, like the early disciples, we shall be forced to seek a refuge in desolate and solitary places. As the siege of Jerusalem by the Roman armies was the signal for flight to whom? Judean Christians. The Judean Christians. Also Right. das war ein Zeichen für wen? Für die jüdischen Christen. So the assumption of power on the part of our nation and the decree of enforcing the papal Sabbath will be a warning to us. It will then be time to leave the large cities." Right. So, what is the sign we're to see? And who's it to? Was ist das Zeichen, was wir sehen müssen, und an wen ergeht es? The siege of Jerusalem is the sign, and it's to the Judean Christians. No, that's not this. Look. It's paralleling two things together. We're too quick to overlook things. It says, "As the siege of Jerusalem by the Roman armies was the signal for flight to the Judean Christians, so the assumption of power on the part of a nation, the decree enforcing the papal Sabbath,
will be a warning to us, right? So, Also so wie die Belagerung Jerusalems durch die römischen Armeen ein Signal der Flucht für die jüdischen Christen war, so wird dann diese Anmaßung der Macht bezüglich unserer Nation ein Zeichen sein oder eine Warnung für uns sein, wenn wir diesen päpstlichen Sabbat einsetzen. okay, so we've already put those things in place. What do they represent? Also wir haben bereits diese Punkte hier an Platz gesetzt. Was stellen sie dar? The Sunday law, what Das is Sonntagsgesetz. paralleling it to there, right? Und das ist eine Parallele hier zu dem Zitat. And who's it to? This sign. Und für wen ist dieses Zeichen dann? The Judean Christians, Für right? die jüdischen Christen. Those in Judea, Für right? diejenigen, die in Judäa sind. And it comes to the end there and it says, it will then be time to leave the large cities, right? Und dann sagt es hier in dem letzten Satz, es wird dann Zeit sein, die großen Städte zu verlassen. So when you see that sign, what is it a symbol? Who it is assigned to, and what are they to do? Also wenn dieses Zeichen dort geht, für wen gilt es? Ja, für wen gilt es? No, and what are they to do? Und was müssen sie tun? Just sign to us and to leave the masters. It's assigned to all those that claim to be Christian to leave the large cities, right? Das ist ein Zeichen an all diejenigen, die von sich behaupten, Christen zu sein, dass sie jetzt die großen Städte verlassen. So God's word explains itself, right? Gottes Wort muss sich selbst auslegen. It says very clearly that when you see this sign, what are you to do? Sagt uns sehr deutlich, wenn du dieses Zeichen siehst, was musst du dann tun? You have to flee, right? Du musst fliehen. The large cities, Und right? zwar die großen Städte. Okay. Now, come down to the next quote from 21 MR. Gehen wir jetzt hinab zum nächsten Zitat von 21 MR. 66. It says, And as he went out of the temple, one of his disciples saith unto him, Master, see what manner of stones and buildings are here. And Jesus answering said unto him, Seest thou these great buildings? There shall not be left one stone upon another that shall not be thrown down. What are they talking about? Or what did the disciples point Christ to? Also worauf weisen die Jünger Jesus hin? Temple in Jerusalem, Der right? Tempel in Jerusalem. What's the temple a symbol of? Und wofür steht der Tempel symbolisch? Well, it's a temple of God's people, right? A symbol of God's people, right? Das ist ein Symbol für Gottes Volk. So the temple's a symbol of God's people. Zion, Jerusalem is also a symbol of God's people. In Judea, Jews were a symbol of God's people, Also right? der Tempel ist ein Symbol für Gottes Volk. Jerusalem ist ein Symbol für Gottes Volk. Und auch Judäa ist ebenso ein Symbol für Gottes Volk. Right? Richtig? Okay, but when they point to the building, are they thinking about the temple in a spiritual sense or something literal? Aber als sie auf den Tempel hinwiesen, haben sie das irgendwie geistlich gemeint oder buchstäblich? Literal, right? Buchstäblich. So he answers them literally, right? Deswegen antwortet er ihnen auch auf eine buchstäbliche Weise. Seest thou these great buildings? There shall not be left one stone upon another that shall not be thrown down. Right? So the thing that they had so much love for, he's telling them it's going to be destroyed, right? Dieses Ding, wofür sie so viel Liebe hatten, sagt er ihnen, das wird zerstört werden. Okay, let's read the next paragraph. Lass uns den nächsten Absatz lesen. Men will continue to erect expensive buildings costing millions of money. Special attention will be called to their architectural beauty and the firmness and solidity with which they are constructed. But the Lord has instructed me that despite the unusual firmness and expensive delay, these buildings will share the fate of the temple in Jerusalem. So what is it that we have such love for, right? Literally speaking. Also was ist, wo unser Herz so sehr dran hängt, buchstäblich gesprochen? Yes, our costly buildings, right? Unsere teuren Gebäude. And what does Christ do in telling the disciples? Und was sagt hier Jesus zu seinen Jüngern? See these things that you have so much love for in your hearts, they're going to be torn apart, right? Er sagt, schaut euch diese Dinge an, ja,
für die ihr so viel Liebe in euren Herzen habt, die werden alle zerstört werden. It says, store up your treasure in where? Es sagt ja, sammle deine Schätze wo? In heaven. Im Himmel. Because where your treasure is, there's where the heart is. Denn wo Right? dein Schatz ist, da ist auch dein Herz. Okay, so question is to when you there's two aspects of this, right? Where can I best put it? Let's do it. No, let's do it here, right? Right? Buchstäblich, geistlich. So you've got the literal Jerusalem, right? Wir haben das buchstäbliche Jerusalem. What does it represent spiritually? Was stellt es geistlich gesehen dar? Yes, God's people, right? Gottes Volk. Okay, but when you want to understand it literally, what does it represent? Aber wenn du es buchstäblich verstehen möchtest, was stellt es dann dar? City in the end. Cities, right? Städte. I mean, it doesn't necessarily have to be large cities, but it's just says get out of the large cities, right? Es müssen nicht unbedingt notwendigerweise große Städte sein, aber es steht ja geschrieben, kommt aus den großen Städten heraus. Okay, so okay, what was my thought? Okay, so Jerusalem represents the cities, right? Also Jerusalem stellt die Städte dar. It's a symbol of the cities, Ein Symbol für die Städte. right? Richtig? So when you go back, or when you come back to this sign, right? Und wenn wir jetzt zurückkommen zu diesem Zeichen hier, What is the sign that you're to see right here? was ist das Zeichen, was du hier sehen musst? What does it say? City's compassed with armies. Okay, when Jerusalem is compassed with armies, what's being encompassed? Also wenn Jerusalem von Kriegsherren umlagert wird, was wird dann umlagert? I just wrote it there. What is it? Cities, Die right? Städte. Right? Richtig? Or am I constructing my own thoughts upon this? Oder lege ich jetzt meine eigene Konstruktion da drauf? Right, it represents cities, right? Es stellt Städte dar. So my question is, right? Meine Frage ist jetzt, We're in this little time of shaking right now. This is it's a type, but it's still a real test, right? also wir sind jetzt in dieser kleinen Zeit des Krise und es ist immer nur ein Typus, aber es ist dennoch ein Test. So all the countries in the world now are all experiencing how to deal with this situation, right? Alle Länder dieser Welt, die erfahren ja gerade, wie sie mit dieser Situation umgehen And oder umzugehen haben. we know or we understand it's going to go away soon, but then it's going to come back and it's going to be much worse. Und wir verstehen, das wird ja bald weggehen, aber dann wird es wiederkommen und viel schlimmer sein als zuvor. Question to you, right? By the time we get to the Sunday law, how will the governments have learned to deal with this situation? Also wenn wir hier zum Sonntagsgesetz kommen, werden die Regierungen bis dahin gelernt haben, mit dieser Situation umzugehen? Talk from the lawyers. Don't add anything. Just Yes. yes, they will have, right? Ja, sie werden das gelernt haben. So when we come to the Sunday law, what's also coming at that time? What happens when they make the Sunday law? Also wenn wir zum Sonntagsgesetz kommen, was wird zu dieser Zeit auch noch passieren? Pestilence, right? Die Pestilenz. So when the pestilence comes and they've learned all these lessons, what are they going to do? Also wenn die Pestilenz kommt und sie haben all diese Lehren aus der Vergangenheit gezogen, was werden sie machen? They are going to immediately lock down those cities, right? Sie werden diese Städte sofort abriegeln. They're going to immediately quarantine people, shut down the airports, everything's going to be locked down immediately, Sie right? werden
sofort die Städte abriegeln, sie werden sofort alle unter Quarantäne stellen, die Flughäfen schließen, die Grenzen schließen und all diese Dinge. So, when you understand that the sign to get out of Jerusalem is talking about getting out of cities, right? Also wenn du verstehst, dass das Zeichen beinhaltet, aus Jerusalem zu kommen, dass du aus den Städten kommst, Now you can understand why it says that the Jews were trapped in the city. They were not able to get out, jetzt können right? wir verstehen, dass die Juden dort in der Stadt eingeschlossen waren, sie konnten nicht raus. So, what did the Lord do in His mercy? Aber was hat der Herr in seiner Gnade getan? Give them a chance. Time of I give Him a little time of peace to do what? Er hat ihnen eine kleine Zeit des Friedens gegeben, um was zu tun? To flee, right? Zu fliehen. So, arguments are being made that some people are fleeing right here. They're not in Jerusalem city. They're able to flee. Und dann wurden Argumente gemacht, dass einige Leute schon hier fliehen können. Sie sind nicht in der Stadt Jerusalem und können deswegen fliehen. But we'll come to this tomorrow, right? But where are you fleeing to? Aber da kommen wir morgen drauf zu sprechen. Wohin fliehst du denn, wenn du fliehst? Okay, that's where they fled in the past, to Pella, the refuge city, right? Also, sie sind ja damals nach Pella geflohen, zu der Zufluchtsstadt. Let's deal with literal first, right? And then we can. Also Well, they fled to wir schauen uns das Pella, Buchstäbliche right. zuerst an. Sie sind zu Pella geflohen. Right. So, and we talked about this yesterday. That fleeing to Pella was fleeing to the refuge city, right? Das haben wir uns ja gestern angeschaut. Nach Pella zu fliehen bedeutet, zur Zufluchtsstadt zu fliehen. You're not fleeing from one city to another city. You're fleeing to Christ, right? Du fliehst nicht von einer Stadt zur anderen Stadt, sondern du fliehst zu Christus. The refuge city represents you being hid in Christ, right? Die Zufluchtsstadt repräsentiert, wie du in Christus verborgen bist. However, literally, right? Jedoch, wenn wir das buchstäblich betrachten, By getting out of the city, where are you finding a refuge? wenn du aus der Stadt rauskommst, wo findest du eine Zuflucht? Buchstäblich gesprochen. In the country, right? Auf dem Land. The country is the place provided as a refuge for you, not in the city, Das right? Land ist dann ein buchstäblicher Zufluchtsort, nicht die Stadt. Okay? Okay, just making that point clear. Right. Ich will So- den Punkt klar machen. So when Jerusalem is compassed, it's talking about cities being compassed, right? Also wenn Jerusalem umlagert ist, bedeutet das auf einer Ebene, dass Städte umlagert sind. Okay. We just go down to the last, or to 21 MR 66.8. Wenn wir jetzt runtergehen zu 21 MR 66.8, der letzte Absatz des Zitates, It says it very clear, right? das sagt uns da sehr deutlich. I am bidden to declare the message that cities full of transgression and sinful in the extreme will be destroyed by earthquakes, by fire, by flood. All the world will be warned that there is a God who will display his authority as God. His unseen agencies will cause destruction, devastation, and death. Who is this doing this? Wer ist das? The destroyer, right? Ja, wer tut das? Es ist der Zerstörer, der das macht. So we're told that when you flee, you're fleeing because the destroyer is hot on your heels, Es right? wird dir gesagt, du wirst hier fliehen. Warum? Weil der Zerstörer an deinen Fersen ist. And it's telling you right there what the destroyer is going to destroy. Und es sagt uns hier, was der Zerstörer zerstören wird. Cities, right? Städte. So when you're fleeing from Judea, or you're fleeing from Jerusalem, or from the temple, whatever this, it's talking about cities, right? Also wenn du aus Judäa fliehst oder aus Jerusalem oder aus dem Tempel, dann spricht es über Städte. Because it's marked in history that those Christians, they saw the sign, they were unable to flee, but then Christ gave them an opportunity, Und das right? ist ja in der Geschichte markiert, dass sie das Zeichen gesehen haben, sie waren nicht in der Lage zu fliehen, aber dann hat Jesus ihnen eine Möglichkeit eröffnet, zu fliehen. So question for you, right? Frage an euch. Should we be in the cities At all. at all at this time?
No. Sollten wir zu dieser Zeit überhaupt in den Städten sein? Nein. No, because we've been told for over 100 years, get out of the cities, get out of the cities, get out of the cities. Denn uns Right? wurde ja schon über 100 Jahre lang gesagt, geht aus den Städten raus, geht aus den Städten raus, geht aus den Städten raus. Now, in our timeline, right, when we get to the end here, we will have the civil Sunday law there, right? What are you doing between the civil Sunday law and the Sunday law? Also in unserer Zeitlinie, wenn wir hier zum zivilen Sonntagsgesetz dann kommen würden, was tun wir zwischen dem zivilen Sonntagsgesetz und dem religiösen Sonntagsgesetz? You give them a message, right? Wir geben dort eine Botschaft. But what is this time period parallel to? Aber wozu steht diese Zeit hier parallel? Right, so. Eine kleine Zeit des Friedens. So what are you to do right there? Also was musst du genau hier dann tun? Everybody that hears it, they have to flee, Deswegen right? müssen wir auch hier aus den Städten fliehen. Right? Jeder, So der die Botschaft hört. if you don't flee, what happens to you right here? Denn wenn du nicht fliehst, was passiert mit dir dann hier? Yeah, you get surrounded, right? So if you don't flee here, what happens here? Also du wirst hier umlagert werden und wenn du dann hier nicht fliehst, was passiert hier? What happens right here? Was passiert hier? Jerusalem gets compassed, right? Jerusalem wird ein weiteres Mal belagert. Okay. So this test right here, this is for the people who Christ still has mercy for them right here at this time. But I know it's always a test. If you hear the message here to get out and you don't get out, you suffer the consequences right here. But there's people here that have not heard the message and they will get an opportunity right here. Also es hängt immer davon ab, ob du die Botschaft hörst oder nicht. Also diejenigen, die hier die Botschaft hören, aber nicht fliehen, die müssen dann hier die Konsequenzen tragen. Aber hier gibt es auch welche, die die Botschaft noch nicht gehört haben. Deswegen hat Gott noch Gnade mit denen. Und die haben dann noch eine Möglichkeit, hier rauszufliehen. It's always the same. It's like the parable of the 10 virgins. You're gathering oil here. Those that didn't gather the oil got swept out. Then there's another gathering of oil here. Those that didn't gather the oil get swept out. Right? Das Prinzip des Gleichnisses der 10 Jungfrauen. Diejenigen, die hier das Öl sammeln können und es nicht gesammelt haben, die werden hier rausgewaschen oder rausgefegt. Und diejenigen, die dann hier Öl sammeln können und es hier dann aber nicht getan haben, die werden hier rausgefegt. Okay, now, just to confirm this, go to this, in fact, I just put this quote in, Christ Object Lessons 302.3. Jetzt komme ich hier zu Christi Gleichnisse 302.3. If somebody just wants to take that, the original one, and stick it in the live stream for us, please. You mean the German? Yes, please, you probably do that quickly. 302.3 to 302.5. Maybe somebody else can find it. And I have it translated now deeper, but they're not the original. I think Daniel's put the original one. Okay. Right. Christ Object Lessons 302.3, it says, the tears which Christ shed upon Olivet as he stood overlooking the chosen city were not for Jerusalem alone. In the fate of Jerusalem, he beheld the destruction of the world. So what's Jerusalem a symbol of? Also wofür steht Jerusalem symbolisch? Für die Welt. The world. Now, Sister White, when she had the vision right here, she saw two classes. Who were the two classes? Anne White, als sie hier diese Vision hatte, hat sie 2 Klassen gesehen. Und wer waren diese beiden Klassen? The church and the world, right? Die Kirche und die Welt. So if your heart is in these things, right, you're going to be destroyed with those things.
Also wenn deine Herzen an diesen Dingen hängen, dann werdet ihr mit diesen Dingen zerstört werden. That's basically what it's teaching us, the natural and the spiritual, Das ist right? letztendlich, was uns das lehrt, das Buchstäbliche und das Geistliche. Now, the Lord's not expecting us to, at this point in time, do without it, but He's given us opportunity. Get out of there and get yourself a place in the country with a bit of land and prepare, start growing food, right? Also der Herr möchte uns hier aus diesen Städten rausholen, aufs Land, dass wir dort Essen anbauen können und uns dadurch vorbereiten können. It says, If thou hadst known, even thou, at least in this thy day, the things which belong unto thy peace, but now they are hid from thine eyes. In this thy day, the day is nearing its close. The period of what? Mercy and privilege is well nigh ended. The clouds of vengeance are gathering. The rejectors of God's grace are about to be involved in swift and irretrievable ruin. So what is this and what is this? Also was ist das hier und was ist das hier? What did we just read? Was haben wir gerade gelesen? Period of mercy and privilege. Yes, it's a period of mercy and privilege, Es ist right? eine Zeit der Barmherzigkeit und der Vorrechte. Right, and we've got to recognize, because it's the time of your visitation, right? Das müssen wir erkennen, denn es ist die Zeit unserer Heimsuchung. Where the Lord comes to visit us and He brings us mercy and a time to save us, right? A last attempt. Und da, wo der Herr uns heimsuchen kommt und er bringt uns erstmal eine Zeit der Gnade und der Vorrechte, Okay. um uns zu retten. Next quote from Patriarchs and Prophets 166. Nächstes Zitat von PP 166. Point. She has a quote here where she links the destruction of Jerusalem with the destruction of Jerusalem, and she basically compares Lord giving out of. No. Let's not go there. That's where I'm going right now. All right. Patriarchs, Prophets 166.2. Oh, Point 3, sorry. Also PP 166.3. But that's good that you noticed that. Und im Deutschen ist es 140.2. Okay, so I'll just pop that into the. I don't know what I. Oh ne, Entschuldigung, das war falsch angehört. Okay, yes, for those that need the German one, it's there taken out. 143.2, das hat Marc gerade jetzt gepostet, das letzte Zitat. So, okay, Patriarchs and Prophets 166.3, it says, Before the destruction of Sodom, God sent a message to Lot. Escape for thy life, look not behind thee, neither stay thou in all the plain. Escape to where? Wohin sollt ihr flüchten? To the mountain. Zu den Bergen. So Lot was told the exact same thing as the Jews were told in Jerusalem, right? Also dem Lot wurde genau dasselbe gesagt wie den Juden in Jerusalem. So when Christ is standing on the Mount of Olives, giving them his instruction, where did he get it from? Also als Christus auf dem Ölberg war und den Jüngern die Anweisung gegeben hat, woher hat er das entnommen? Past experience. No, not past experience. He got it from God's word, right? Er hat das aus Gottes Wort entnommen. He took everything from the Old Testament and gave it a new Er understanding. hat alles aus dem Alten Testament entnommen und dem eine neue Bedeutung beigemischt. Right. So he says, lest thou be consumed. The same voice of warning was heard by the disciples of Christ before the destruction of Jerusalem. So Christ just took it from the story of Lot and he uttered the exact same things to them, right? Also Christus hat das einfach aus der Geschichte über Lot entnommen und hat ihm dann dieselben Dinge gesagt. When ye shall see Jerusalem compassed with armies, then know that the desolation thereof is nigh. So in both stories, what's it talking about a fleeing from and to? Also in beiden Geschichten, worüber spricht das hier? Wovon musst du fliehen und wohin musst du fliehen? From a city to the mountain. Free from a city to the mountain, right? Flieh aus der Stadt hin zu den Bergen. There's so much evidence here, there's no contradiction in what it's teaching, right? So viel Beweis, da gibt es keinen Widerspruch in dem, was gelehrt wird.
Okay, when ye shall see Jerusalem compassed with armies, then know that the desolation thereof is nigh. Then let them which in Judea flee to the mountains. They must not tarry to secure anything from their possessions, but must make the most of the opportunity to escape. Right? You must. The Lord has given them an opportunity to escape. Right? Also der Herr gibt ihnen eine Möglichkeit zu fliehen, zu entweichen. Okay, so. Okay, go now to Genesis chapter 19. If you want to look at this, right? Gehen wir jetzt zu 1. Mose 19. Wir wollen uns das anschauen. Now, just before we read that, right? Go back to the quote from Christian Service 161. Bevor wir das jetzt lesen, gehen wir nochmal zurück zu dem allerersten Zitat aus CHS 161. Right, and we'll see this point, right? Da werden wir den Punkt sehen. It says, "The time is not far distant when, like the early disciples, we shall be forced to seek a refuge in desolate and solitary places. As the siege of Jerusalem by Roman armies was the signal for flight for the Judean Christians, so the assumption of power on the part of our nation and the decree enforcing the papal Sabbath will be a warning to us. It will then be time to leave the large cities, preparatory to leaving the smaller ones for retired homes in secluded places among the mountains." So it's being suggested from this quote, and I understand why people look at it that way. Right? Also es wird vorgeschlagen, basierend auf diesem Zitat, und ich kann auch in einer Art und Weise nachvollziehen, warum Leute das so betrachten. And what's being suggested is that here you can flee from the big ones, and you then go into a little one until here where you flee from the little one. Also Right? es wird gesagt, dass du hier aus den großen Städten fliehen musst und dann gehst du erst in kleinere Städte und dann fliehst du hier aus den kleineren Städten. But the Bible doesn't say flee to a little city, right? It Okay. says get out into the mountains in the country, Die right? Bibel sagt dir ganz klar, du sollst nicht in eine kleinere Stadt fliehen, sondern geh hin zu den Bergen, geh in das Land. auf das So the Land. Lord gives us this story, right, as an understanding so that we can understand what that quote really means, Deswegen, right? der Herr gibt uns jetzt zum Beispiel diese Geschichte hier von Lot, damit wir dieses Zitat richtig verstehen können. So go to Genesis 19, Gehen wir jetzt zu Genesis 19. verse 5, Lesen dann Vers 5. and we're not got a whole lot of time, so I just want to get through this point. So I'll just, for sake of time, I'll just read it. Wir haben jetzt nicht so viel Zeit, deswegen um der Zeit wegen werde ich das jetzt einfach lesen. It says, "And they called unto Lot and said unto him, Where are the men which came into thee this night? Bring them out unto us, that we may know them. And Lot went out at the door unto them and shut the door after." I think I missed. Also Vers 5 und 6 haben wir gelesen. I think I missed the verse. Just let me just check. Ich glaube, ich habe einen Vers ausgelassen. Ich möchte das kurz nachschauen. I just want to make sure that. Yeah, okay, yes. Sorry, verse 4. Let's start in verse 4. Lass uns in Vers 4 beginnen. It says, "But before they lay down, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house round about." Right? So, what had taken place just before they compassed the house? Also was ist passiert, kurz bevor sie das Haus belagert haben? Yes, the foot washing and the Passover meal type. Da This gab is es die parallel, right? Fußwaschung und dieses Passamal, das ist die Parallele dazu, Which is right here, right? was genau hier ist. So, where's the compassing of the house? Wo ist dann dieses Umlagern des Hauses? At the midnight cry, right? Am Mitternachtsruf. So, the house was compassed, right? Das Haus wurde hier umlagert. Okay, now let's read on. Lass uns weiterlesen. Verse 6. Ab Vers 6. "And Lot went out at the door unto them and shut the door after it." What's it marking there? Also was markiert das hier? A shut door, right? Eine geschlossene Tür. So right there, we know that the midnight cry says Christ Object Lessons 412 says this final test comes at the close of human probation. Door shut, right? Der Mitternachtsruf kommt ja gemäß Christi Gleichnis 412 am Ende der Gnadenzeit, geschlossene Tür. Right?
We just read that if they don't heed the grace and mercy in this time, it's irretrievable ruin, right? Wir haben ja gerade gelesen, dass wenn sie hier diese Gnade und Barmherzigkeit nicht hören, dann ist das unumkehrbarer Ruin für sie. Okay, who is Lot? What does he represent in the prophetic narrative? Wer ist Lot? Wen stellt er in der prophetischen Erzählung dar? He's a lost sheep, right? Er ist ein verlorenes Schaf. But I want us to understand, Lot is one of the lost sheep that when the exceeding bright light comes right here, he immediately responds to it, right? Aber Lot ist einer dieser verlorenen Schafe, der sofort hier diesem überaus hellen Licht Erwiderung schenkt. Right? You'll see, because he's not delaying in anything. Because some of those that were in the careless and uninterested group immediately come across and join the little praying company, right? Denn einige aus der sorglosen und uninteressierten Gruppe, die kommen sofort und treten der kleinbetenden Schar bei. Verse 7. Vers 7. And said, I pray you, brethren, do not so wickedly. So Lot is immediately reproving them now for doing this wicked act, right? Also Lot tadelt sie jetzt hier sofort für diese gottlose Sache, die sie hier tun. Verse 8. Vers 8. Behold, now I have 2 daughters which have not known man. Let me, I pray you, bring them out unto you, and do ye to them as is good in your eyes. Only unto these men do nothing, for therefore they came under the shadow of my roof. And they said, stand back. And they said again, this one fellow came in unto sojourn, and he will needs be a judge. Now we will deal worse with thee than with them. And they pressed sore upon the man, even Lot, and came near to break the door. So these men, who did they want to kill? Or who did they want to defile? Diese Männer, wen wollten sie verunreinigen? Those who brought the message. No, the 2 angels, right? Die 2 Engel. Who are those 2 angels? Und wer sind diese 2 Engel? The 2 witnesses. Das sind die 2 Zeugen. And it's parallel to Revelation 11, where the 2 witnesses get delivered up right here, right? Das ist eine Parallele zur Offenbarung 11, wo ja die 2 Zeugen hier ausgeliefert Where they werden, come face to face with death, wo right? sie mit dem Tod ins Angesicht kommen. So Lot, he stands up for those 2 witnesses. He's now joined with them, right? Also Lot, der stellt sich jetzt schützend vor diese 2 Zeugen, er ist jetzt mit ihnen verbunden. So because he joins with those 2 angels, what did those men of Sodom want to do to him now? Und weil er sich jetzt mit diesen 2 Zeugen verbündet hat, was wollen die Männer von Sodom jetzt mit ihm machen? They want to kill him now, right? Sie wollen jetzt ihn töten. Okay, so we're just going to bring this down to here, right? Und wir bringen jetzt diese Darstellung einfach hinab nach hier. So we have this parallel event, right? Wir haben also diese parallele Darstellung, dieses parallele Ereignis. Door closed. Eine Tür wird geschlossen. What does it tell us about here? Was sagt es uns hier über das Sonntagsgesetz? Yes, the door closed because the first lot of foolish virgins, right, rejected the message right there, right? Da findet auch eine Schließung einer Tür statt, denn die ersten törichten Jungfrauen werden hier rausgereinigt, die die Botschaft verworfen haben. Right. So because Lot reproves them now, do not do this so wickedly, they want to kill him, right? Also weil Lot sie jetzt hier tadelt und sagt, tut nicht so boshaftig, möchten sie ihn jetzt töten. Okay, so just let's read it. So in verse 10. Lasst uns das lesen in Vers 10. But the men put forth their hand and pulled Lot into the house to them and shut the door. It's another closed door, Also right? eine weitere geschlossene Tür. Because now Lot came face to face with death. He's marking his second test, right? Jetzt kam ja Lot selbst mit dem Tod ins Angesicht, das markiert jetzt seinen zweiten Test. Right? Richtig? So now he's going to do this second part, right? So verse 11. Und jetzt fängt dieser zweite Teil an, hier nach. And Vers 11. they smote the men that were at the door with the house with blindness, both small and great, so that they wearied themselves to find the door. And the men said unto Lot, Hast thou here any besides
son-in-law and thy sons and thy daughters and whatsoever thou hast in the city, bring them out of this place. So what is Lot got to do now? Also was muss Lot jetzt hier tun? He must give the midnight cry, right? Er muss jetzt hier den Mitternachtsruf geben, die So finale Lot Botschaft. came face to face with death. He stood the test, and he's now going forward, right? Also Lot kam hier mit dem Tod ins Angesicht, er hat den Test bestanden und jetzt geht er vorwärts. And he's given this last warning message to his sons, etc., etc. Und er gibt jetzt diese letzte Warnungsbotschaft an seine Söhne und seine Familie und so weiter. Verse 14. Vers 14. And Lot went out and spake unto his sons-in-law, which married his daughters, and said, Up, get you out of this place, for the Lord will destroy this city. But he seemed as one that mocked unto his sons-in-law. So, the quote that we read, Sister White paralleled this expression to the fleeing from Jerusalem, right? Also Ellen White hat in dem Zitat, was wir eben gerade gelesen haben, diesen Ausdruck genommen und ihn parallel gesetzt zur Zerstörung des Cities of Jerusalem. She said, Zerstörung Jerusalems. the Das ist quote- parallel gesetzt. yes, the Christ was paralleling to flee from Jerusalem to get you out of this city, right? Also Christus hat die Zerstörung Jerusalems parallel gesetzt hier mit diesem Ausspruch: Steht auf und kommt aus der Stadt heraus. Right. So where are you to you flee here at the little time of peace, Also right? wo fliehen wir? Hier zur kleinen Zeit des Friedens. So when you bring other lines on, the little time of peace here was marked by Elisha healing the waters, right? Und wenn wir die anderen Linien wieder zusammenbringen, dann war das ja auch dargestellt, diese kleine Zeit des Friedens, wo Elisa die Wasser geheilt hat. Right. Richtig? So it would mark this little time of peace here just before the 9th hour, where they have to flee, right? Markiert also hier diese kleine Zeit des Friedens für sie, direkt vor der 9. Stunde, wo sie jetzt fliehen müssen. Right. Richtig? Okay, at least that's how I see it. I'm open for correction, but the principle is the same. You have to flee here, they have to flee there, right? Also ich bin noch offen, das anders zu sehen, aber das Prinzip muss auf jeden Fall dasselbe sein. Du fliehst hier und du musst dann auch hier fliehen. The point I'm making, the fleeing has to take place at the little time of peace. It's this little bit of mercy you've been given before it comes, Der right? Punkt, den ich machen möchte, das Fliehen muss auf jeden Fall in dieser kleinen Zeit des Friedens geschehen. Es ist diese kleine Zeit der Barmherzigkeit, die dir gegeben wird. Okay, in Revelation 12, where does the woman flee to? In Offenbarung 12, wo flieht die Frau hin? Into the wilderness, In die right? Wüste. And it's another 1260. Und das ist eine weitere 1260. Where does Jonah go into? Und wohin geht Jona? Sorry? Belly's way. He goes in the belly, Well's belly. In den Bauch des Wales. right? Richtig? And we know that this is a type of the 144,000 going through the 7 last plagues, right? Und wir wissen, dass das ein Typus für die 144.000 ist, wie sie durch die 7 letzten Plagen hindurchgehen. So he's telling them to flee because the close of probation is about to come there and they've got irretrievable ruin, right? Er sagt ihnen, ihr müsst fliehen, denn das Ende der Gnadenzeit kommt hier über sie und das würde unumkehrbaren Ruin für sie bedeuten. Okay. But did they listen to him? Aber haben sie auf ihn gehört? No. Nein. Okay, so verse 15. Vers 15. And when the morning arose, then the angels hastened Lot, saying, Arise, take thy wife and thy 2 daughters which are here, lest thou be consumed in the iniquity of the city. And while he lingered, the men laid hold upon his hand, and upon the hand of his wife, and upon the hand of his 2 daughters, the Lord being merciful unto him, and they brought him forth and set him without the city. And it came to pass, when they had brought them forth abroad, that he said, Escape for thy life, look not behind thee, neither stay thou in all the plain, escape to the mountain, lest thou be consumed. So what did the angel say to Lot, clear as day? Also was haben die Engel zu Lot ganz klar gesagt? Get straight to that country, don't stay anywhere in the plain, right? Ganz klar gesagt, flieht sofort aufs Land, bleibt nirgendwo in der Ebene zurück. But what does Lot do? Aber was macht Lot? Verse 18. Vers 18. Lot wants to go to a little city.
Aber Lot möchte zu einer kleinen Stadt gehen. Right? Richtig? Okay. And Lot said unto him, Oh, not so, my Lord. Behold now, thy servant hath found grace in thy sight, and thou hast magnified thy mercy, which thou hast showed unto me in saving my life. And I cannot escape to the mountain, lest some evil take me and I die. Behold now, this city is near to flee unto, and it is a little one. Oh, let me escape thither. Is it not a little one, and my soul shall live? And he said unto him, See, I have accepted thee concerning this thing also, that I will not overthrow this city for the which thou hast spoken. Haste thee, escape thither, for I cannot do anything till thou be come thither. Therefore the name of the city was called Zor, which means little one. Right? Bis Vers 22. Der Name der Stadt war dann Soar, das bedeutet kleine, also kleine Stadt. So, was Lot right to go to this little city? Also war Lot richtig, indem dort zu dieser Stadt ging? No way, right? Nein, keinesfalls. But the Lord had mercy on him, right? Aber der Herr hatte Erbarmen mit So all it's shown us is God's mercy in allowing him to do that, but it was certainly not his command. His command was go from this city and get into the country, right? Also der Herr hatte Erbarmen mit Lot. Es war nicht sein Wille, aber er hat ihm dann die Erlaubnis gegeben und hat gesagt, okay, dann geh in diese Stadt. So let's now finish with this thought's going to Patriarchs and Prophets 160 and 161. Lass uns jetzt abschließen mit diesen Gedanken, gehen wir zu Patriarchen und Propheten. 160, glaube ich, war das. Genau, 160. 160.2. I put them in there, the translations in there. Und die Deutschen sind direkt da unten, also 139 im Deutschen. PP 139. It says, Here the angels left them and turned back to Sodom to accomplish their work of destruction. So this is the angels, they took him out of the city now and told him, get into the mountains, right? Jetzt haben wir hier die Engel, die jetzt ihn nehmen und sagen, geh in die Berge. It says, Another, he with whom Abraham had pleaded, drew near to Lot. So who's it talking about? Also jetzt kommt ein anderer, mit dem Abraham gefleht hatte, der kam jetzt zu Lot. Wer ist das jetzt hier? Christ, right? Das ist jetzt Christus. In all the cities of the plain, so what's in the plain? Was ist in der Ebene? Cities, right? Städte. Again, it says when he says don't go anywhere in the plain, it's talking about cities. Also wenn er Right. sagt, lass dich nirgendwo in der Ebene nieder, dann spricht es über Städte. Even 10 righteous persons had not been found, but in answer to the patriarch's prayer, the one man who feared God was snatched from destruction. The command was given with startling vehemence. Escape for thy life, look not behind thee, neither stay thou in all the plain, escape to the mountain, lest thou be consumed. Hesitancy or delay now would be what? Fatal, right? Also Zögern oder Verspätung wäre jetzt fatal. To cast one lingering look upon the devoted city, to tarry for one moment from regret to leave so beautiful a home would have cost their life. The storm of divine judgment was only waiting that these poor fugitives might make their escape. So what's this for? Also wofür ist das hier gegeben? It's holding that storm to allow you to make your escape, right? Es hält den Sturm auf, um dir die Möglichkeit geben zu fliehen. Next paragraph. Nächster Absatz. But Lot, confused and terrified, pleaded that he could not do as he was required, lest some evil should overtake him and he should die. Living in that wicked city, in the midst of unbelief, his faith had grown dim. The Prince of Heaven was by his side, yet he pleaded for his own life, as though God, who had manifested such care and love for him, would not still preserve him. He should have trusted himself wholly to the divine messenger, giving his will and his life into the Lord's hands without a doubt or a question. But like so many others, he endeavoured to plan for himself. Behold now, this city is near to flee to unto, and it is a little one. Oh, let me escape hither. So by Lot going to this little city, whose plan was it? Also indem Lot jetzt hier zu dieser kleinen Stadt ging, wessen Plan war das?
His own, Sein right? eigener Plan. He was listening to his own evil heart trying to deceive him, right? Er hat auf sein eigenes böses Herz gehört, das ihn verführen wollte. Is it not a little one, and my soul shall live? The city here mentioned was Bela, afterward called Zor. But it was a few miles from Sodom, and like it was corrupt and doomed to destruction. So what was this little city also doomed for? Diese kleine Stadt war auch verdammt wofür? For destruction, right? Zerstört zu werden. But Lot asked that it might be spared, urging that this was but a small request, and his desire was granted. The Lord assured him, I have accepted thee concerning this thing also, that I will not overthrow the city, for the which thou hast spoken. Oh, how great the mercy of God toward his erring creatures. Right? So when it says in that quote, when the sign comes, the Sunday law comes, you're to flee the large cities in preparation for leaving the little ones, it doesn't say that you're to go get into those little cities, right? It's telling you that he has mercy for those that are floundering in their faith, right? And he will do all to try and save them. Also wenn dieses Zitat sagt, wenn das Sonntagsgesetz kommt, dann musst du diese großen Städte verlassen, als Vorbereitung die kleineren Städte dann auch zu verlassen. Ja, dann bedeutet das nicht, dass Gott möchte, dass du in diese kleineren Städte zuerst gehst und dann aufs Land, sondern es bedeutet, dass Gott Barmherzigkeit hat mit denjenigen, die im Glauben schwach werden und dann von einer großen erst in eine kleine Stadt gehen. It's a symbol showing that you have no faith. The command is, get out of the city, get into the country, right? Wenn du in eine kleinere Stadt zuerst ziehst, dann bedeutet das einfach nur, dass du keinen Glauben hast. Denn das Gebot ist ja, komm aus der Stadt heraus, geh aufs Land. Next paragraph. Nächster Absatz. Again the solemn command was given to hasten, for the fiery storm would be delayed, but little longer. But one of the fugitives ventured to cast a look backward to the doomed city, and she became a monument of God's judgment. If Lot himself had manifested no hesitancy to obey the angel's warning, but had earnestly fled toward the mountains without one word of pleading or remonstrance, his wife also would have made her escape. So if you flounder and go into one of those little cities, what does it tell you is going to happen? Also wenn du schwach wirst im Glauben und in eine dieser kleinen Städte gehst, was sagt uns, was wird da passieren? What did it cost Lot? Was hat es Lot gekostet? Cost him his wife, right? Es hat ihm seine Frau gekostet. The influence of his example would have saved her from the sin that sealed her doom, but his hesitancy and delay caused her to lightly regard the divine warning. While her body was upon the plain, her heart clung to Sodom, and she perished with it. She rebelled against God because his judgments involved her possessions and her children in the ruin. Although so greatly favoured in being called out from the wicked city, she felt that she was severely dealt with because the wealth that it had taken years to accumulate must be left to destruction. Instead of thankfully accepting deliverance, she presumptuously looked back to desire the life of those who had rejected the divine warning. Her sin showed her to be unworthy of life, for the preservation of which she felt so little gratitude. Terrible story, right? Eine schreckliche Geschichte. But all these things happened unto them for what? Aber all diese Dinge sind ihnen widerfahren, wofür? For examples, right? Als Beispiele For us upon whom the ends of the world are come. für uns, die am Ende der Welt leben. Is it going to repeat? Wird sich das wiederholen? It's going to repeat because it's talking about us, right? Es wird sich wiederholen, denn es spricht über uns. So go to Luke 19. Gehen wir jetzt noch zu Lukas 19. We're just going to read this and then one quote and then we're done. Lukas 19, das werden wir noch lesen, danach noch ein Zitat und dann sind wir fertig für heute Morgen. Luke 19 verses 41 to 44. Lukas 19, Vers 41 bis 44. And when he was come near, he beheld the city and wept over it, saying, If thou hadst known, even thou, at least in this thy day, the things which belong unto thy what? Peace. Peace.
Now, what did Christ, at the foot washing, what did he say that he would give them? Also wenn du nur das verstanden hättest, was dir zum Frieden gereicht, und bei der Fußwaschung, was sagt er, was gibt er ihnen? My peace I leave unto you, my peace I give unto you, not as the world giveth, giveth I unto you. Meinen Frieden lasse ich bei euch und gebe ich euch, nicht wie die Welt gibt, gebe ich euch. Right? This is this little time of peace. He's giving them this peace that they need, right? Das ist diese kleine Zeit des Friedens, das ist dieser Frieden, den sie brauchen. Saying, if thou hadst known, even thou, at least in this thy day, the things which belong to thy peace, but now they are what? Hid from thine eyes. For the days shall come upon thee, that thine enemies shall cast a trench about thee, right? And compass thee round, and keep thee in on every side, and shall lay thee even with the ground, and thy children within thee. And they shall not leave in thee one stone upon another, because thou knewest not the time of thy visitation. Right? Weil du die Zeit deiner Heimsuchung nicht erkannt hast. You didn't flee when God had in his mercy told you to flee, right? Er ist nicht geflohen, als Gott in seiner Barmherzigkeit gesagt hat, du sollst fliehen. Last quote. Letztes The Zitat. German's there, it's just underneath the last one. Und das Deutsche ist dann auch direkt darunter. Patriarchs and Prophets 162.1. Patriarchen und Propheten 140.2. We should beware of treating lightly God's gracious provisions for our salvation. There are Christians who say, I do not care to be saved unless my companion and children are saved with me. They feel that heaven would not be heaven to them without the presence of those who are so dear. But have those who cherish this feeling a right conception of their own relation to God, in view of His great goodness and mercy toward them? Have they forgotten that they are bound by the strongest ties of love and honour and loyalty to the service of their Creator and Redeemer? The invitations of mercy are addressed to all, and because our friends reject the Saviour's pleading love, shall we also turn away? The redemption of the soul is precious. Christ has paid an infinite price for our salvation, and no one who appreciates the value of this great sacrifice or the worth of the soul will despise God's offered mercy because others choose to do so. The very fact that others are ignoring His just claims should arouse us to greater diligence, that we may honour God ourselves and lead all whom we can influence to accept His love. Amen? We all stand before the judgment seat alone, not with our families, right? Wir stehen alle vor dem Gerichtsstuhl alleine, nicht mit unseren Familien zusammen. Okay, Christ died for us, each one of us, individually. Christus ist für jeden Einzelnen gestorben. Okay, and the first great commandment is to love God with all your heart, soul, mind, and strength. Und das erste große Gebot ist, Gott mit ganzem Herzen, ganzer Seele, ganzer Kraft und ganzem Verstand zu lieben. So, I get it, right? It's difficult to make these decisions, but this is what the Lord requires from us. Und ich verstehe das, das sind schwierige Entscheidungen, die wir zu treffen haben, aber das ist, was Gott von uns fordert. Margaret? I sent also a quote where Ellen White is writing that there are golden opportunities. Ich habe noch ein Zitat gepostet, sagt Margaret, dass dort, wo Gott sagt, dass dort goldene Momente gibt, die Gott schenkt. Oder goldene Möglichkeiten. You need to put the, okay, somebody needs to put it in German. 442.6. Okay. Do you want to read it, Mark? As the people, when brought into trial, trusted in God, the captain of the Lord's host would have led them through Edom, and the fear of them would have rested upon the inhabitants of the land, so that instead of manifesting hostility, they would have shown them favor. But the Israelites did not act promptly upon God's word, and while they were complaining and murmuring, the golden opportunity passed. Yes.
When they were at last ready to present their request to the king, it was refused. Ever since they left Egypt, Satan had been steadily at work to throw hindrances and temptations in their way, that they might not inherit Canaan. Okay, so when the Lord says flee, he means flee, right? Wenn der Herr sagt, fliehe, dann meint er, fliehe. Okay, so the point that I want us to get from this morning is we were looking at the literal this morning. So literally, when he says flee, it means to flee from the cities into the country. Heute Right? Morgen haben wir uns die buchstäbliche Anwendung angeschaut, dass wenn er sagt, fliehe, dann bedeutet das, du sollst aus den Städten fliehen, hin aufs Land. And tomorrow morning, we'll look at the spiritual aspect, which means to flee to the city of refuge. We need to look at that very closely. Und morgen werden wir uns den geistlichen Aspekt davon anschauen, was es bedeutet, zu dieser Zufluchtsstadt zu fliehen. Okay, there's some things about that we have to understand. Da gibt es ein paar Dinge darüber, die wir verstehen müssen. Amen? Amen. Okay, let's do that. Lass uns mit Gebet abschließen. Dear Heavenly Father, Lieber himmlischer Vater, thank you Lord for this morning's study. danke Herr für dieses Morgenstudium. Thank you for teaching us how to flee from the cities. Und danke Herr, wie du uns lehrst, aus den Städten zu fliehen. We thank you that we can already live in a country. Und wir danken dir, Herr, dass wir bereits schon auf dem Land leben dürfen. And I pray that you please help us today Und ich bitte, Herr, dass du uns auch heute helfen mögest and bless us in the name of Jesus. und uns segnest im Namen Jesu. Amen.